One, two. Thank you. Ah, tumsifu Yesu Kristo na milele na milele. Ah, ritang'ani kabisa ntagete ndente eng'ora yane ase omong'ina nyagosirerwa ntebe pole nese efamiri engima. Boigo mong'anchire ndente eng'ora yane ase abanto ba Bogetutu. Mweshimiwa Japheth naye omojumbe igaa, na omojumbe omokoro Mweshimiwa Jimmy, Mweshimiwa Masieka, poleni sana ase okomosiria omwalimu. Mong'anchere ntebe ebinto bibere bioka ase eng'encho ndoche chingaki chiaerire. Abanto baminto ba Bogetutu, tiga ngondore gose mwacha gosabera efamiri eye. Onye gwacha gosabera efamiri eye, obeke okoboko igoro iga. Baba, rigereria ng'a abanto aba bonsi mpore namasabo barete ase efamiri, ogenderere. Omwalimu was very strong supporter yane. He was actually the chairman ya Bogetutu iga barenge pamoja nabarimu bande. Tata ng'a pole. Kong'a obuya ng'a okinire abanto baye. Kansa eye yakwanwa, kansa nembe. Kansa nero ritang'ani y'abasacha ekorokwa prostate cancer. Mosacha onde bwensi oikire emiaka arobaini na tano lazima ogende ororu prostate level yao ng'aki ere. Abang'ina, kansa nero yorobere. Na kansa ende nere ekorokwa cervical cancer. Ebi nebinto tobwenerete korigereria especially breast cancer. Nonya na abasacha lazima nainwe morigererie kera narora survivors ba cancer mpaka abagaka babwate breast cancer. Na abanto baranyare korwaria oborwaire bwa cancer especially ase abang'ina na abasacha. Omonyagitari omonene o kansa iga bosongo ayantebie ng'a gavana ose okogenda amatanga ogokora igoro ya kansa. Tebia abasacha nabwo abanto abatang'ani babwenerete komanya ng'a abang'ina babo mbabwate breast cancer. Abang'ina mong'anchere especially baria motari kogonki bana. Abasacha Lazima mobe tayari korora ng'a omong'ina ogo nabwate ekegomi ase orobere. Mbakorigereria? Abang'ina mogwancha abasacha aba barigereria? Abasacha moigwete amang'ana aya? Naye omonto omotang'ani obwente korora ng'a omong'ina ogo nabwate ekegomi ase orobere. Nakwanete ng'a omwang'ina oyomo korwa Nyamira iga iga aye nkorima pa mogondo, riria agendete korima ekiagera konyora orwarire mpaka stage four, riria akorema orobere rokagwa. Ngakwana iga abanto ng'a simba tamaeti nki agokwana. Omonyagete agantebia ng'a mobere oyo tori kogania gento kende gionsi kekoba ororo onye nkebwati amanyinga. Orobere roria rokagwa. Akaerukia itiareche lakini obobe ng'a baadaye nachete agasira ekiagera konya roikire level four. Oranche beke amari aria ime. Eh, mbuya mono father, ntaete nkore mbuya mono edaika ibere chioka thank you. Egento ki'omoerio Abanto ab'ense, entaete nsabe amang'ana a kansa. E President William Ruto nabwenerete gocha iga iga bosongo ekero tocha kobeka rigena ri'oboroso ekiagera twanyorire 2.1 billion yokoagacha Cancer Centre. Moinyorete togokora omochango iga iga n'Omweshimiwa William Ruto na na Bishop Mairura ekero twachangerete milioni mia moja. The promises we gave to the church naende mbuya Father nare igaa. Ekanisa ebe gati gati ase okobwatania abanto baito. Nkore ngoteba iga, inche buna omogabana oino. Ninde tayari gokora amagenderero. Chibasari nchianyorwa, lakini ntwaenanete chibasari chia form 2, form 3, form 4. Form 1 mbanyorete chiform chia ogoapply. Ntete mbashwe chibesa chi'egasi y'abanto baito. Nario abanto nabe baragende ekanisa ba basaberwe baonchoke korwa ase ebibe na oko make sure ng'a abanto mbabwate chibesa omoboko. Ntagete ntigere iga agwo ntebe abalimu baito more maiga, mbuya mono, genderera na egasi engiya mogente gokora, but ase omokutano oyo, Father ong'anchere ntebe iga, abanyagitari bonsi bagomire emetienyi ebere ba Kisii County, enaba mpaka mambia bairane egasi bakonye abanto baito ekero bakure. Chikaunti chinde chionsi pi chiabutire abanyagitari, lakini natebire inche na nabasabire goika mambia bairane saa sita goetani saa sita bakonyora amarube ekero mbakori besa batari gokora gasi. Mogwancha boigo?